Amin. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Tuhanta Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Kejuah-juahen jadi sikerajangen kalak si ngerembakken dirina ras Dibata, bage pe si njaga kiniersadanna ras Dibata. Kekelengen ras kemulian Dibata si nemani kegeluhenta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Bali ras terang si ersenalsal man bangsa si deban, gelah reh ndahi Kam, e me terang si mereken kemulian man bangsaNdu Israel. Lukas 2 ayat 32. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ragu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 303, bagin 1 ras bagin 2. Pujin man Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Dibatanta erdolat dingen erkuasa. Enggo itepaNa langit ras doni, rikut ras kerina isina alu mehuli. Ipuji kami Kam, Tuhan, Kam Dibata si erdolat dingen erkuasa. Jesus Kristus si enggo reh ku doni enda, reh Ia maba perdamen ras keselamaten arah kematen i kayu persilang. Italukenna kematen, jenari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man manusia. Ipuji kami perbahanenndu si mbelin, kematenNdu nelamatken kami si perdosa. Dibata tetap njagai dingen mere kepentaren man banta arah Kesah Si Badia, seh maka la kita melumang dingen talu ibahan doni enda. Ipuji kami Kam, o Tuhan, gegeh ras kepentarenndu kap si erbahan kami ngasup naluken perbeben doni enda. Sipenangkih puji-pujinta man Dibata si Telu Sada, alu ngendeken ende-endenta nomor 196. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo ncidahken kemulianNa, mereken perkuah ateNa arah Jesus Kristus, ras njagai kegeluhenta arah Kesah Si Badia. Sigejap nge ndia pendahin Kesah Dibata e i bas kegeluhenta? Sirenungken penungkunen enda i bas paksa teneng. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta nomor 304, siendeken bagin 1 ras bagin 2. Kenca enggo siakuken dosa-dosanta, mari sibegiken berita pengalemi dosa. Itandai Dibata nge manusia i bas kinilangasempenna ngerembakken dirina man Dibata si Badia. Maka nina, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me bas ukurna." Tole nina, "Kulupaken me dosa-dosana ras perbahanenna si jahat." Bagem nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipenangkih pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, arah ende-endenta nomor 391, bagin 1 ras bagin 2. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, bagi enggo iaturken i bas gerejanta, ibuat i bas padan si mbaru nari, Kitap Johanes bindu 1, menaken ayat 29 seh ku bas ayat 34. Bagenda nina Kata Dibata si tersurat i bas Johanes 1, menaken ayat 29 seh ku bas ayat 34. Anak biri-biri Dibata. Pepagina idah Johanes reh Jesus ndahi ia. E maka nina Johanes, "Nehenlah, enda me Anak biri-biri Dibata, si ngangkut dosa doni enda. Kerna Ia me katangku asum ningku, 'Pudin Ia reh asa aku, tapi belinen Ia asa aku. Sabap ope denga aku tubuh pe, Ia enggo lit.' Aku pe nai labo kutandai Ia, tapi guna petandaken Ia man kalak Israel, reh aku meridiken alu lau." Tole nina Johanes, "Aku pe nai labo kueteh ise Ia, tapi Dibata si nuruh aku mperidiken alu lau, ngataken man bangku nina, 'Adi idahku bagi Kesah Si Badia nusur janah ringan i bas sekalak manusia, Ia me si mperidiken alu Kesah Si Badia.' Enggo kuidah Kesah Si Badia e nusur i Surga nari bagi nderapati janah ringan i bas Ia. Kukataken man bandu maka Ia kap Anak Dibata. Terjeng jenda Kata Dibata si man ogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami, si ringan i bas kursi Kinirajan Surga, isehken kami bujur man baNdu Tuhan i bas wari Sabatndu wari Minggu enda. I jenda Bapa, reh kami ngataken bujur ku Kam erkiteken wari-wari si berekenNdu man kami si enggo itepaNdu guna kami khususna manusia, enda enggo banci ipakeken kami. Aminna pe situasi si genduari la mendukung i bas kami ndahiken dahin kami, ntahna pe i bas kami beribadah man baNdu, erkiteken pandemi COVID-19 enda. Saja ngenca Tuhan mbelin kal ukur kami anak-anakNdu si tek man Tuhan, kami tinepaNdu, makana i bas wari Sabatndu si sendah enda, iserahken kami diri kami, kegeluhen kami, ku bas tan Dibata si erkuasa, bage pe kerina perpulungen ni Tuhan genduari si sangana kebaktin mandiri i rumahna, i jabuna sekalak-sekalak i bas paksa enda secara live. Pengarapen kami, Tuhan, i bas paksa enda, kerina si enggo ipersikapken kami guna kemulianNdu saja, terpuji Kam malem ate kami, janah i bas paksa enda endesken kami daging kula pertendin kami, bage pe kemahenNdu si nehken kataNdu man kami ku bas tan Dibata si erkuasa. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap ndengkehkenca, peangkaken kataNdu, pengasup kami makekenca, erkiteken kami tinepa Dibata si mehuli kerina i bas doni enda. Enda me sembah toto kami i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas paksa enda Kata Dibata si seh man banta, ibuat i bas Padan si Dekah, e me Kitap Kejadin. Kejadin bindu 1 menaken i bas ayat 29, 26 seh ku bas ayat 31. Sekali nari, Kejadin bindu 1 menaken i bas ayat 26 seh ku bas ayat 31, janah i jenda iogiken kami Kata Dibata man banta kerina. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita, gelah ikuasaina kerina nuruk perik-perik, bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung perik-perik i awang-awang bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut si meratah ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka beru wari, jenari siang ka, e maka wari si peenemken. Seh i jenda kerna Kata Dibata. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i ja kal pe kam ringan genduari enda perpulungen ni Tuhan, raduken i bas kebaktinta sendah secara live, la banci kita pedempak i bas kita kebaktin enda, tapi kita yakin bicara si dauhen ntah pe bas ingan Kam sekalak-sekalak, kita yakin ras percaya makana i bas kita ngelakuken ibadahta i rumahndu sekalak-sekalak, enda Dibata masu-masu, bage pe Dibata hadir i tengah-tengah perpulungenta ntah pe kebaktinta. Raduken sada enda, i jenda ndai isingetken senina ras turang soal tinepa Dibata. I bas kitab Kejadin, i jenda isingetken soal tinepa Dibata. Enggo sieteh soal turi-turin tinepa Dibata i bas doni enda. Janah i bas turi-turin kalak Karo pe nai lit nge soal nepa, ntah pe litna doni enda ras kerina isina. E makana lit nge i bas kita kalak Karo Dibata datas, tengah ras teruh, bage pe gereja si deban si genduari mangan kerna sada e, e pe nterem kam soal gereja-gereja suku. Jadi bage kita, raduken sendah Minggu Trinitas ntah pe UM, enda genduari isingetken senina ras turang. I jenda genduari isingetken i bas gerejata Moderamen GBKP, makana i bas Minggu UM enda la banci lang kepeken kita nuduhken kiniersadanta i bas situasi pandemi COVID-19 genduari enda. Bage soal nepa, Dibata nepa kerina si nasa lit, em si la terpisahken soal Bapa, ya, soal Bapa Yesus, bage pe ras Kesah Si Badia, la terpisahken. Jadi i bas paksa enda senina ras turang, ngerana kita soal tinepa. Tinepa enda lit sieteh makana 6 wari dekahna Dibata erdahin ntah pe nepa kerina si nasa lit, janah pepituken i je Ia ngadi pekesahken. Si pemana lebe ijadiken Dibata langit ras doni enda. Langit ras doni enda itepa Dibata gelah kai? Lit rancangan Tuhan. Lit rencanana, ada rancangan. Makana ibahanna lebe langit ras doni enda. E makana si peduaken, itepana me daraten ntah pe lauten si memisahken antara daraten ras lauten. E makana si peteluken sinuan-sinuan, ntah pe tumbuh-tumbuhan. Si peempatken cakrawala, matawari, bulan, bintang ras si debanna. Si pelimahken rubia-rubia, ntah pe binatang-binatang si meliar i bas darat bage pe lau bage pe i udara, ntah pe angin. I jenda singetken si terakhir, Dibata nepa manusia. Jadi i bas si peenemken enda Dibata nepa manusia, i je kari lit kaitenna ras temata tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli, terkhusus i bas wari peenemken e, e me manusia. I je kari banci kita berpikir, gelahna banci mehuli kerina si idah, bage pe si tatap, bage pe si cakapken senina ras turang. Engkai? Enggo nde isingetken kami makana 6 wari Dibata enda erdahin ntah pe nepa. Kenca kerina enda ndai itepana senina ras turang, pepituken ipasu-pasuna. Allah melihat semuanya itu sungguh amat baik. Kerina si itepana e sungguh amat baik, mehuli, janah pasu-pasuna. Berarti dari awal soal penciptaan kerina si man Dibata mehuli. E cataten man banta genduari, mehuli kerina. Seterusna, raduken kerna i bas proses penciptaan manusia beda proses penciptaanna. Kai e, ya? Adina sada, dua, telu, empat, lima ndai si itepana ndai, jadi kam langit ras doni nina, jadi. Jadi kam daraten ras lauten si memisahken daraten ras lauten nina, jadi. Rubia-rubia, cakrawala ras si debanna, jadi. Hanya dengan firman, kata-kata, ya, kata-kata, dabar nina. Jadi hanya dengan berfirman, janah kata-kata firman e jadi raduken kai si enggo isuraken, irancang Dibata. Em proses si ilakoken Dibata. Proses si cukup menarik i jenda isingetken senina ras turang. Proses penciptaan manusia. Sieteh turi-turina. Makana Dibata mbuat abu taneh, janah i je isingetken i bas ayat 26 ndai. Nina Dibata genduari, "Sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita." Berarti Dibata enggo memiliki rancangan ya, enggo memiliki rancangan, seri ras kita nina Dibata, em si la terpisahken, raduken Minggu Trinitas si genduari wari tah pe Minggu em, Bapa, Anak ras Kesah. La terpisahken. Si sentudu ras tempasta, tempa-tempa lit je teman Dibata, padahal ia, ya, pribadi Dibata i je. Buatna butana, ibentukna menem seri ras tempas Dibata ndai. E makana isempulkenna Kesah. Adina si Dibata ndai jadi kam rubia-rubia nina, jadi manusia lang. Tapi dia berkarya, ya. E makana bahasa Indonesia, manusia di dalam tangan penjunan ningen Dibata si nepa kita. Bage ndai prosesna. Cukup mehuli, ibentukna, janah ienduskenna Kesahna. Makana ninta rusur Kesahta enda Dibata si mada. La ise. Erkiteken Kesahna nge si embuskenna man banta. Bage me senina ras turang. Berarti manusia itu adalah ciptaan Tuhan yang paling baik, yang mulia ini. Sebabna proses penciptaanna pe beda. Seri kami enda ras manusia, soal mencipta penemuan-penemuan, alat-alat, tah pe si butuhken bas kebutuhan sehari-hari. Adina kin rumit prosesna, meherga bahan-bahanna, uga kal pe i bas ia ndayakensa, meherga nari. Berarti kita manusia beda proses penciptaanta, kita berharga di mata Tuhan. Enda genduari soal temata sendah, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Bage kita manusia enda senina ras turang. Sebabna si meliar ndai, binatang si meliar nina ndai, si joler, si kamang kerina, hanya dengan firman, kata-kata. Tapi adina kita manusia, kita prosesnya sangat unik sekali. Ya, unik kita manusia enda proses penciptaanta. Jadi i jenda isingetkenna, sesuai ras sentudu ras tempasta si menem seri ras kita. Enda berarti, ya, adina bahasa Indonesia enda, tah pe dogmata Imago Dei. Manusia itu adalah Imago Dei, tah pe rupa Dibata lit i bas kita, e makana rusur ikataken, ya, adina malem ate kalak e jumpa ras kita, "Kulihat di wajahmu kemuliaan Raja," berarti Imago Dei Dibata lit i bas kita, teridah man kalak. Me bage seharusna adina ikataken tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Sebabna dari semula kita itepana, ya, iciptakenna mehuli. Berarti i bas tindakenta segedang-gedang geluhta pe harus mehuli. Ola si cedai tepa Dibata e i bas kita, tinepa Dibata i bas kita. Ntah pe tinepa Dibata si deban, ula si cedai, si erbahan sangana mehuli. Sebabna dari semula ciptaan Dibata e mehuli kerina. Bage kita manusia enda genduari. Kita adalah ciptaan Tuhan yang cukup mulia, yang berharga. Dari proses ras si debanna, dari akal yang kita terima dari Tuhan, bage pe i bas Kesah si embuskenna man banta, kita meherga kal. Kita meherga kal. E makana isingetken, ola kami kari kita jelma enda, ya, si atahen. Bali ras rubia-rubia si meliar ndai, si atahen. Si erbahanca kita la mehuli. Tempas Dibata e enggo bene bas kita, Imago Dei ndai enggo ceda i bas kita. Bicara dari semula, i bas Adam ras Hawa enggo ceda rupa Dibata e, tapi kita genduari si rusurna, ola ka si tambahi cedana. Senina ras turang perpulungen ni Tuhan, i ja pe ringan kam genduari, bage isingetken man banta. Mon-mon, i bas pribadita, kita sendiri merusak ciptaan Tuhan si lit i bas kita. Sinan genduari, kemajuan jaman genduari enda. Adina kita kalak Karo, mejile kal nge kerna tinepa Dibata bas banta, maka si deban e mejile nge. Engkai itepana kalak Karo enda bukna biring bage ia. Lit deba kulitna e kuning langsat, deba ka perhitam-hitam manisna. Genduari, memang enggo kakap si cedai. Aturna ndai biring te genduari enggo meratah, megara, tah uga deba. E makana kita si dilaki, kita si dilaki denga mejile kal tinepa Dibata bas kita. Si cedai. Si pake kada akapndu kita si dilaki enda, kai anting-antingta, kerabunta. Medi berungna makana mejile bage. Anak kita dilaki, dilakilah bage ia. Ula ka banci ras diberu si deban. Diberu pe mon-mon bage ka nge. Ya, mon-mon dahndu. Ya, lang-lang ka nina akapna bana kukne, rambutnya itu adalah mahkotanya bagi perempuan, ya, enggo menang kam seri ras kuku, cepak kena ka je. Ceda i babo ndai, tinepa Dibata ndai enggo ceda. Kita erbansa, labo ise, kita erbansa. Contoh-contoh sederhana, si deban banci denga sidah, senina ras turang. Ngerana soal tinepa Dibata tuhu mehuli ninta, kita erbansa lanai mehuli. Seterusna, kenca ndai tepa Dibata kita manusia enda, lit sura-sura Dibata, ada rancangan Tuhan. Tuhan tidak secara kebetulan menciptakan kerina si lit. Ai makana sentabi. Bicara lit kita jelma, keluargata ras si debanna sentabi. La bali ras kita ini, ya. Labo makana ah ndai kutukan Tuhan, tidak ada. Tapi isingetkenna i bas Injil Kitab Markus, sangana lit ajar-ajarna nungkun, "Salah ise, dosa ise, Tuhan?" La salah ise, la dosa ise pe, gelah i bas ia teridah kinirajan Dibata. Maun-maun lit nge kita keluarga enda la kap terterima kita, sentabi sekali nari, la bali ka ras kita e, keluargata e, secara fisik ras si debanna. Maun-maun la ka terterima kita. Tapi i jenda isingetken, ada rancangan Tuhan, tidak secara kebetulan Allah menciptakan manusia itu. Bage pe kerina si lit bas doni enda. La secara kebetulan, berarti Allah punya rencana. Lit sura-surana, kai e, nina bagenda. Gelah ikuasaina kerina nurung perik-perik bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia, si meliar, si galang ras si kitik. Berarti lit sura-surana. Ayat 20. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuah kam jadi nterem, dage dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung-nurung, perik-perik, awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten." Berarti enda rencana Tuhan. Ai tanggung jawabta. Mehuli kita tepana, kerina si enggo leben ibahanna ndai wari pertama seh pelimaken, terakhir manusia, berarti lit rancangan Tuhan. Indah sekali ciptaanna. Berarti lit tugasta genduari. Tugasta genduari manusia enda. Sebabna kai? Bagenda isingetken senina ras turang, i bas kai ndai soal penciptaan enda. La banci lang kepeken, dilaki ras diberu punya masing-masing tanggung jawab. Keluarga Kristen, jabu-jabu kalak Kristen mehuli, pasu-pasu ka ada marenda. Berarti lit tanggung jawab si dilaki, si diberu nina ndai. Memiliki tanggung jawab masing-masing. Maun-maun kita ka si dilaki bas keluargata la lit tanggung jawabta. Padahal enggo beriken tanggung jawab man banta. Dari semula enggo ialoken tanggung jawab e. Tapi praktekna maun-maun la ka sidalanken. Kita kepala rumah tangga, imam ninta, maun-maun tanggung jawab e ka pe kurang sibahan. E pengoreksian diri man banta. Kita enggak menuduh orang lain, tapi sitarik man banta. Uga ada tanggung jawab sedekah enda. Kam selaku bapa, kam selaku nande, uga ada tanggung jawab nandangi keluarga. Gelah kai keluarga e erdalan alu mehuli. Si itepa Dibata e mehuli. Uga ada tanggung jawab ndalankenca. Ya, seterusna, i jenda gelah ikuasai kerina rubia-rubia bage pe isi doni enda kerina. Dibata enggo menciptaken kerina kebutuhenta bas doni enda. Kuasai ninta enggo kuasai. Ai makana i jenda si perlu sinan i bas engkuasai enda uga ada soal tugas tanggung jawab. Apakah hanya mengkuasai mengenai ate-ateta si cedai tinepa Dibata tanpa memperbaiki atau pesikap? Berarti kuasai mengenai i je kita mengambil kebutuhenta arah tinepa Dibata enda kerina, i je ka ada kita menjagasa, ngerawatsa. Ngerawatsa. E soal tinepa Dibata si enggo iberekenNa man banta senina ras turang. Genduari, tinepa Dibata e, ya, baik sinuan-sinuan, tumbuh-tumbuhan, ntah pe hewan, enggo lit genduari yang dilindungi pemerintah. Engkai, enggo langka. Tinepa Dibata e enggo langka. Ya. Aku ndekah kal kuingat, adina arah kuta kami ah lit perik lego-lego bage ia, perik lego-lego. Bahasa Indonesiana la kueteh bage ia. Burung kemarau-kemarau bage me. Ya. Genduari, enggo jarang sidah. Ya, enggo jarang sidah. Si kitik saja ya, binatang yang kecil. Apalagi binatang yang besar. Ah, ndai genduari. Memang enggo ka da viral ka kal genduari. Ya, si terakhir ndai sidah kami Desa Munte. Soal tumbuhan, ya, bunga bangkai, banci kal 3 meter gedangna. Nah, ah, ndai pe asal lit tumbuh, uga kal pe poto nari kalak e, padahal bau je, ya, bau bunga ndai. Gelar pe bunga bangkai. Si terakhir i Munte, ndai tenda. Ya, ndai tenda. Emban langkana, emban langkana tinepa Dibata ndai. Itu masih sebagian kecil. Ya, ai alamta saja si kataken kami enda, langa si debanna. Senina ras turang, soal tinepa Dibata, i jenda ikataken e me soal creatio ex nihilo. Dari yang tidak ada menjadi ada. Jadi kam enda nina jadi, jadi kam enda nina jadi. Ai makana bedana ras ciptaan manusia. Manusia menciptakan dari yang ada menjadi yang lebih berguna. Batang kayu, ya, bali ras rumahta masing-masing. Lit lemari, lemari kayu, ada batang kayu yang dibuat, menciptakan batang kayu la beluh kita. Tapi arah ciptaan si lit, kita mempergunakan yang lebih bagus lagi. Enda mimbar enda dahndu e, kayu e. Ya, kayu. Perbedaan ciptaan Dibata ras manusia. Ciptaan Dibata, dia kekal. Ciptaan manusia itu semu, tah pe sementara. Punya limit. Ciptaan Dibata la lit limitna. Ma lit limitna. Adina ciptaan manusia genduari, ya, expired-na nina kam, ma lit e. Ya, artinya punya batas. Janah kerina enda senina ras turang, si perluken kita arah tinepa Dibata enda, enggo ipikirken Dibata kerina, irancang Dibata kerina. Sebabna kai, wari pepituken nina ndai, i bas kitab Kejadin enda, i je Dibata itatapna kerina, janah mehuli kerina idahna. Top. Top. Makana top enda, ya, bahasa Ibranina, top enda baik, ntah pe bagus. Top, top, top. Genduari siadopsi kata enda, kam top kel. Kalak ndai top kel nina, kam top kel nina. Artina baik, bagus. Ya. Tinepa Dibata e pe top, top, top. Baik, baik, baik. Enggo nina baik me tinepana e, kimaun kita dehndu, la ka terlaluken kita. Tanggung jawab e kurang, padahal enggo baik, sudah bagus. Jadi genduari senina ras turang, arah penciptaan enda sikaitken ras ogen ndai soal Yesus Kristus, em si la terpisahken, Trinitas ningen kami ndai. Trinitas. Genduari, la banci lang kepeken. I bas tugas tanggung jawab si ibereken Dibata ndai, bage i bas Minggu Trinitas enda, kita bekerja sama seperti Allah, Bapa, Anak, Kesah, Dia bekerja sama. Tidak terpisahken sada ras si debanna. E makana mehuli kerina si itepana. Kita pe kerina enda adina kita kerja sama, mehuli kita kerina. Jadi, si perlu sinani. I bas paksa enda gelahna tinepa Dibata e tuhu-tuhu mehuli seh genduari enda. Siregan kita. Siregan kita. Kita manusia harus regan. Adina lit jelma si la regan, berarti lit niat orang tah pe burukna, cian atena, e maka namun terjadi penghilangan nyawa. Berarti melani mehuli tinepa ndai. E me erkiteken cian ate ndai. E me erkiteken kita la siregan ndai. E makana seterusna si perlu sinani, kita sikelengen. La terjeng kerna kita manusia ngenca sikeleng-kelengen. Alam ciptaan enda pe perlu sikelengi. Engkai kita hidup di bumi, kita nggeluh bas doni enda. Taneh, lau, tumbuhen, e si enggo perluken kita ndai kerina. Si peteluken, endesken kerina man Dibata. Engkai? Em kalak Karo nai i bas pertama ndai isingetken kami soal penciptaan enda. Ya. Adina gelgel langa kal bagenda Berita Si Meriah enda, ku ja da lau belin, ku je kalak ercibal. Ku ja batang belin, ku je kalak ercibal. Bage gelgel. Iakapna i bas ia ndai lit i je kekuaten. Bage kin, marenda pemahamen. Padahal arah kata Dibata e, ah ndai kerina Dibata nepasa. E maka genduari isingetken kami, ula sicedai kita tinepa Dibata si mehuli, tinepa Dibata si deban. Adina reh kita dendo ercibal-cibal ngelalap ku lau belinna, ku batang kayu belinna, ntah pe ku ingan-ingan si mehang ningen, padahal e tinepa Dibata, kita enggo berhala. E maka kataken kami ndai, siendesken enda man Tuhan. Gelah kai tinepa e mehuli. Aturna tinepa e dan kai kal labo lit i je, Dibata nge kuasaisa, erkiteken perbahanenta enggo lit si deban i je ringan, erkiteken kita. Melane mehuli tinepa Dibata ndai. Enda si perlu sinen senina ras turang, singet siregan kita, sikelengen kita, endesken man Dibata. Sebabna kerina si nasa lit, enda rehna i bas Dibata. Jadi genduari senina ras turang, isingetken man banta, ya, i bas kerina tinepa Dibata si mehuli e, top ndai, baik e, kita harus baik kan. Kita kerina perpulungen Tuhan harus baik kan. Jadi, raduken minggu Yuem enda, senina ras turang, enda pe kerja sama gereja-gereja. Ya, i bas misi, bagem kita. Jadi, tinepa Dibata pe ndai i bas ia bekerja sama, soal Trinitas ndai, soal Yuem bage pe kita harus bekerja sama, gelah kerina enda terjaga alu mehuli. Terlebih bagenda situasi. Kita harus kerja sama. Engkai? Adi nasa genduari vaksinna langa bo dat kerna virus corona. E makana ipedarat pemerintah dahndu undang-undang peraturan gelah kita bekerja sama. Engkai? Adina la kita bekerja sama, tinepa Dibata e bas kita enda banci ceda erkiteken jamanta si genduari. Ya. La banci la, bagenda pe harus mengikuti protokoler kesehatan nina. Berarti me harus dibutuhkan je kerja sama. Siregan kita i je, sikelengen kita i je, bage pe senina. Bicara bage pe. Inget, tinepa Dibata e mehuli, kita salah sada Dibata, tinepa Dibata si mehuli. Bagenda pe situasi, jagena kita, adina kita berserah ngendesken geluhta man Dibata, ngikutken peraturen-peraturen si enggo lit genduari enda. Tinepa Dibata terjaga alu mehuli, teridah arah kita manusia enda. Amin. Ertoto kita. KataNdu Tuhan enggo begiken kami. I bas tinepa si enggo ibahanNdu, termasuk kami manusia i bas doni enda mehuli kap kerina. Saja ngenca Tuhan kami kapken manusia enda tugas tanggung jawab si berekenNdu, maun-maun la idalanken kami. IsuruhNdu kami engkuasaisa, tapi i bas kami engkuasai, iakap kami ate-ate kami ngenca. La lit tanggung jawab kami guna mpehuliken, pesikap, ngerawatsa, mpelimbaruisa. Bagem kami Tuhan, raduken kataNdu si sendah enda, ajari kal kami, gelah banci kami bekerja sama, njaga tinepa Dibata e gelah mehuli, terlebih kami manusia enda. Pengasup kami makeken kataNdu e, terpuji Kam, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Genduari mari siakuken pengakun kinitekenta raduken kalak Kristen i belangkang doni enda ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah kesaksian, tubuh idur si melian, si songkira, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, dipakuken kayu persilang, mate, cinari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken ku kekeken si mate nari, nangkih ku surga, perpulungen man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. jenari ia bangkit, rana ku Surga si mate. Aku nterem man Kesah Si Badia, janah sada Gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemen dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita i bas ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Marilah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan rikutken pengakun keriahen ukurta, bagi si iakuken Raja Daud i bas 1 Kronika 29 ayat 17 nina, "Kueteh maka Kam si muji pusuh peraten ingan meriah iakapndu ras bangsa si ertutus ate. I bas pusuh peraten si bersih ras bujur, meriah ukurku merekenca enda kerina man bandu. Janah kuidah kuga bangsandu si enggo pulung i jenda alu meriah ukur maba persembahen-persembahen man bandu." Tupung siendesken persembahenta sipuji gelar Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 420. Genduari mari sipebulat ukurta, ertoto kita kerna persembahen bage pe syafaatta, ertoto kita. Arah si mulih kami ngataken bujur ku adepenNdu Tuhan i bas paksa enda, kesempaten berekenNdu man kami i bas kami ngaloken kataNdu. Kami tinepa Dibata si mehuli kap, kerina si itepaNdu i bas doni enda kerina mehuli, bage pe i jenda itepaNdu, enggo lebe kepeken irancangNdu. Janah kerina si lit enda labo secara kebetulan lit i bas doni enda, terlebih kami manusia. Bapa, kai si isurakenNdu man kami? Tugas tanggung jawab kami. Erkiteken kami sentudu ras tempasNdu kami itepaNdu, raduken proses si berbeda ras tinepa-tinepa si deban. Arapen kami, Bapa, arah kataNdu enda, banci kami menghargai sada ras si debanna, menghargai tinepaNdu e nandangi kami, sikeleng-kelengen kami, bage pe kerina enda endesken kami man Tuhan, sebabna labo kami ngasup lepas i bas Kam nari guna ngkuasai ngaturken kerina si lit i bas doni enda, adina la kin Dibata erdahin i bas kami. Tuhan, kesempaten enda enggo ipakeken kami guna mpepulung persembahen kami. Sadar kal kami, Tuhan, la lit gegeh kuasa kami, i bas sada enda keriahen ukur kami, i bas kami nggejapken si lit i bas kami bekas pemereNdu enggo endesken kami sada bagin. Pasu-pasu dingen pebadiaken persembahen kami, gelah erguna man gerejaNdu guna pebelangken kataNdu. Kerina si tading bas anak-anakNdu ajari ia makekenca pasu-pasu ertambah-tambah kinilitenna, ertambah-tambah kebeluhenna ngataken bujur man Tuhan. Bage ka pe Bapa i jenda ertoto kami man baNdu. Raduken situasi pandemi COVID-19 enda, langa banci kami beribadah secara komunal persekutuan kami i bas gereja, e makana kami genduari ibadah secara live i jabu kami sekalak-sekalak. Tek kami, Bapa, enda pe Dibata hadir, i ja kal keringan genduari anak-anakNdu ngelakoken kebaktin mingguna. Janah pengarapen kami, Bapa, pasu-pasuNdu kerina anak-anakNdu perpulungenNdu, terkhusus i tengah-tengah runggun Lorimana enda, bage pe perpulungenNdu sebelang-belang doni enda. Dibata si masu-masusa, kepkepNdu ia, Tuhan, jaga kawaliNdu ia, gelahna raduken situasi si genduari enda pe ngasup kami kerina ndalanisa, lepas kami i bas pandemi COVID-19 enda nari. Bapa, kai si enggo ilakoken kami genduari enda secara kebaktin live enda? man runggun Loriman, kemahenndu, pertua diaken, BPMR. Endesken kami man bandu, gelah tetap ngasup ia ngelai i tengah-tengah perpulungenndu, bage pe kemahenndu si deban, pertua diaken, bage pe pendeta emeritus. Dibata si ngkepkepsa kerina. I bas paksa si genduari pe endesken kami man bandu, kerna song leader kami, organis kami, bage pe kerna liturgis kami. Endesken kami man bandu, Tuhan, kerina si mbuat bagin i bas ibadah live enda. Dibata si njujuri ia, si masu-masu ia, mbereken berlipat ganda talenta man bana i bas ia ngelai i tengah-tengah gerejandu. Bage pe i bas paksa enda Bapa toto kami, kerna pemerintahen kami pasu-pasu, kerna tetap ia ngasup mengayomi, melayani masyarakat, tanah pe rakyat si ipimpinna, mulai pemimpin kami i datas nari si meganjangna seh ku bas kuta-kuta, endesken kami man bandu, Tuhan. Bapa, i jenda ertoto kami man bandu. Raduken kerina kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda, tangkas teridah i bas Kam, Tuhan, kerna keperlun kami kerina sekalak-sekalak perpulungenndu. Janah tek kami, Bapa, i bas pengendesen kami man Tuhan, Dibata kap kin si merekenca man kami. Bapa, i bas kerina gedang-gedang kegeluhen kami, terkhusus pe i bas sisa wari enda, Dibata si ngaturkenca, janah banci pe Tuhan, idahiken kami dahin kami bagi si ngena ate Dibata saja. Kerina si perluken kami leben iangkandu, Dibata si ngaturkenca nandangi kami anak-anakndu. Bapa, aloken pertoton ras persembahen kami enda, bagi bau si merim, si mehuli, si ngena iakap Kam, peratenNdu jadi nandangi kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Seh kita i bas perpadanen man Dibata. Dibata me si mereken kegeluhen jenari iberena kegeluhen si mbaru man bandu arah Jesus Kristus. Janah tetap ipelimbaruina gegehndu arah Kesah Si Badia. Erpadan aku, Tuhan, ateku ngergaken kegeluhen si iberekenndu. Erpadan aku, Tuhan, tetap musil perbahanenndu si enggo ituduhkenndu i bas Jesus Kristus. Erpadan aku, Tuhan, tetap makeken kepentaren si enggo ijujurkenndu arah Kesah Si Badia. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji gelar Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 381. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita, bagi ras pertoton Tuhan si enggo iajariNa man banta, nintalah dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh kami peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas paksa enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak bapa kami. Ola min kami bekam ku bas percuban, tapi ola kami ku si jahat nari. Sebab Kam kap si erkinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndeharna. Amin. Berelah perukuren ras kinitekenndu ipelimbarui Dibata, alu bage ngasup kam njagai dirindu, bage pe njagai persadandu ras perpulungenna i bas keleng ate. Guna si e, Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, enda si ngarak-ngarak kegeluhenndu erpalasken persadanndu ras Kristus Jesus. Amin. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, bujur isehken kami man bandu, Tuhan, i ja enggo nangkih kami pekikirin kami. Bapa, enggo ngiken kami kataNdu. Kam si pepanken pusu kami secara persatuan, gelah banci igangken ia ate kami, banci paken kami jadi cikin kami tengah-tengah pagi enda. Janah pertoton kami, Tuhan, man kembali.